Kuv thaij ib tug tshuaj na. Tus tshuaj no peb Hmoob yuav hu ua tus muaj tsuas ntoo no na, nyob rau hav zoov, rau tej qhov noo. Tus no tsw npaum nkaus li koj thiab uas tus ntiv thiab tus muaj tsuas na. Mas Nyab Laj mas Nyab Laj cog nraim coj los ua tshuaj na, muab hav zoov los xwb na. Mas cog mas yuav 5 xyoos li mas thiaj tau khawb. Lub hauv paus hauv mas rog loj zoo nkauj, zoo ntug nkaus li qab hub. Tus tshuaj no zoo coj los tsaws qaib noj, rau kua nqaij noj, rau rau hauv tej muaj ntses, nqaij ntses, nqaij npuas, nqaij qaib, puav leej zoo rau huv na. Ib yam li ib tug tshuaj zoo mob laug, zoo cov mob plab tej coj los haus. Ib yam li cov neeg uas xab o coj los haus. Cov nplooj no nws tuaj heev noj nyoos na, noj nyoos. Tus tshuaj no zoo ntau yam mob na. Tus no mas yog txiav, nyuam qhuav muab txiav tshais cog mas nws thiaj li me, nws nyuam qhuav hlav xwb. Muab thaij no tej zaum peb Hmoob mas tsis tau paub. Ib nrab uas cov nrog cov tsib Nyab Laj nyob mas tej zaum thiaj paub, hos peb cov uas nyob toj siab tsis tau muaj neeg paub na tus tshuaj no na. Tus tshuaj no ib tug tshuaj muaj nqis tshaj plaws na. Yog tus twg mus nrhiav pom tus no mas coj los muag kuj tau nqi heev na. Pem nyob rau hav zoov muaj ntau na.